Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Jumpa lagi sama kita Gan. <tuh> Oke, okay, kali ini kita ada di uh, Cisalak Subang Gan. Jadi tepatnya ini adalah di jalan alternatif. Karena kisah Subang menuju negara yang tembusnya bisa ke Lembang, jadi pada kali ini sih mau nyoba jalan baru lah judulnya gitu. Jadi ee, dapat info hampir setahun yang lalu, kalau nggak salah tuh ee, jalan sini sedang diperbaiki dan dilebarin lah. Karena memang hmm, saya pernah lewat sini setahun yang lalu. Lah. Jalannya parah dan tidak seperti ini. Jadi kali ini kita mau nyobain jalan baru kan. Di sampai dimana nanti kita lanjut report. reportasi. Oke. Okay? Jalan-jalannya Uh, sampai di sini dulu, nanti kita dilanjutkan. Dilanjutkan. Jadi kita lanjut lagi sayang juga sih nikmatin pemandangannya. Jadi tadi setelah berbincang-bincang tadi di warung sambil istirahat, tuh, panjang keseluruhan jalan dari Cisalak darmaga yang dibawa itu sampai yang tadi kita uh, ngopi itu kan itu sekitar 6 kiloan lah. Jadi masih sebenarnya masih jauh lah ke. Kan yang uh, cukup negara atau bukan negara itu karena arah ke sana itu sampai 15 kilo kalau dari bawah tapi setidaknya kan jadi harapan lah walaupun saya juga sekarang nggak lihat uh, apa kelanjutan dari perbaikan jalan ini tapi moga moga cepet dikelarin ya karena uh, ini harapan lah, kalau untuk orang sini jalan bagus tuh, karena saya pernah ngobrol juga pas dibuka negara. Orang situ uh, aksesnya terputus lah, kalau bisa dibilang tuh, kalau ke arah kisah laku Subang, jadi mereka kalau mau beraktivitas masih deket ke Lembang. Ini jalan alternatif. Kalau memang sudah jadi, nih kayaknya kabar yang bagus buat sini. Jadi, uh, ya aktivitas mereka cepatlah jalannya kalau sudah bagus. Karena saya pernah ke sana dari haram negara ke sini jalannya bisa dibilang parah lah, tidak layak. Oke okay, sedikit cerita tentang jalan ini jadi uh, sebelum dilanjut mending uh, dipijit si tombol subscribe sama loginnya aja biar kita semangat masih uh, kabar lagi oke okay. Jalanan sekarang tuh sekarang sudah mulai sore sekitar jam 4 juga. Ini cuaca kalau di aslinya tuh mendung nih ya. sudah mulai beri. Oke, eh, jalanan bagus gede pemandangan juga bagus, suasana di sini udaranya sejuk dan karena memang ini dulu bisa dibilang daerah yang kurang terjangkau. Oke, saya mau konsentrasi dulu karena Oke okay, dilanjut. Oke okay, dilanjut lagi. Oh, jadi kalau ngelihat langsung sebenarnya ini udah mulai gerimis kan. Jadi angin juga gede celah karena sekarang sudah bulan-bulannya musim hujan cuman uh, suasana sini sih asik jadi uh, buat orang sini katanya ini jadi tempat uh, wisata barulah jalan-jalan jadi -jalan, nyobain jalan baru suasana baru lihat pemandangannya memang bagus cuman kalau untuk malam katanya masih sepi karena <tuh> belum inilah tapi sudah warung-warung sudah mulai <coughs> uh, apa? Uh, adalah untuk orang ngopi sekedar sekedar bilang, "Masih perlu mie rebus lah gitu." Mana uh, kalau dibilang uh, apa kabar bagus buat sini? Katanya orang sini nggak kabar bagus karena ini mah sudah, apa harapannya. Mereka lah dari dulu karena jalan ke sini tuh udah bilang yang ditunggu-tunggu katanya <laughs> dari zaman dia kecil sampai sekarang baru katanya ngerasain jalan sebagus ini katanya Seperti yang tadi oke hujannya juga udah mulai tambah kenceng nih jadi tapi sih <tuh> kalau jalannya kayak gini masih asik-asik aja sih suasana juga bagus udaranya sejuk malum lah kalau kesini itu belum begitu terjamah, kan? Bisa dilihat, jadi oh, suasana masih asik. Tapi inilah, saya juga harus konsentrasi, hujan, rada-rada eh, licin, wajar lah. Tapi eh, akhirnya, kesampaian lah nyobain jalan ini tadi juga dari bawah juga ngelihat asik ini kita report dari atas lah kita reportasi dari atas jebol ke bawah karena memang pemandangannya bagus oke okay, hujan makin uh, deras kelihatan juga makin gelap saya nyetir lagi kan dilanjut dulu ga lu anginnya tambah kenceng kan tapi <coughs> sayang juga kalau kita kalau lihat di depan tuh kayaknya di sebelah kiri itu tuh ada jalan untuk ke arah kampung nanti deh kapan-kapan lewat situ main ke situ tapi asik dan jalannya udah bagus jadi buat yang mau nyobain jalan sini arah ke Pekanbaru sudah bagus. Uh, cuman ya lumayan lah baru 6 kilo jadi kesananya kita harus kerja keras lagi ini lumayan lah sekarang suasana sudah ramai dulu setahun setengah yang lalu hampir nah, dua tahun tuh kesini saya tuh ini hutan kan jadi jalan jelek wajar orang kamu ke sini uh, karena memang tidak layak oke okay. sepertinya ini sudah mau nyampe B, ke jalan raya lah kalau salah. jadi suas ini kalau kalau nggak salah itu ini ini jalan yang lama lu pernah di sini sudah jalannya lumayan lah. ini jalan yang lama e, mungkin paling berapa kilo lagi lah ke jalan utamanya Oke okay, selamat menikmati semoga surga uh, tracknya juga sudah lumayan menantang Oke okay, saya ucapkan terima kasih maafnya salah salah kata bila ada informasi yang salah mohon koreksi uh, di depan sudah kelihatan jalan raya saya pamit sampai ketemu lagi di video kita selanjutnya dan Oke okay. Selamat sore, selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.